Tuzing kan zapi ruahṭi awkah Cathiang kaa thimmi hmunhnih ah ka rak rel lai. Isaiah dal 40 caang 12 in caang 30 le caang 1 tiang a si i a duhnak zawn tu ka rak rel lai. Uktu bawi ṭhawngṭhawng kha a ṭhumh hna i pakpalawng ah a canter dih hna. Annih cu thingkung note, phun kate le hramthla kate bantuk khi an si. Bawipa nih thlitu kha a thlahhnawh hna tikah an car i capawl bantukin thlitu nih cun a choih hna. Pathian thiang cu aho he dah tahchunh khawh a si lai? Amah bantuk aho tal an um maw? Van khi zoh tuah u, nan hmuhmi arfi khi aho nih dah a ser hna? Ralkapbu bantukin a hruaitu hna nih khin a ser hna. Zeizat an si kha a hngalh i an dihlak in an min in a auh hna. A ṭhawnnak cu a lianngan hringhran ko, pakhat hmanh an tlau bal lo. Israel a si kun ahcun zeicahdah Bawipa nih ka harnak hi a hngal lo i ka caah hin thil a rem in a chia lo tiah na zai? Nan hngal lo maw, nan thei lo maw? Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si i amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih an lungthin kha an hngal lo. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. A hmun hnihnak Ezekiel dal 20 caang 40 le caang hnih in ka rak rel lai. Nannih cu kutthler in nan pupa hna sinah pek awk in bia ka kammi ram, Israel mi vawlei ah khan kan tlunpi hna tikah Bawipa cu keimah ka si kha nan hngalh lai. Khika nannih nih hlanlio nan umtuning le nan i thurhhnawmhnak thil ṭhalo vialte kha nan hngalh hna lai i thil ṭhalo nan rak tuahmi vialte ruangah khan nan i fih lai. Maw Israel mi hna, nan ziaza ṭhalo le nan tuahmi thil ṭhalo ningin si loin ka min upatnak in ka min upatnak in nan cungah ka tuah tikah Bawipa ka si kha nan hngalh lai. Mah hihi Bawipa Pathian bia hrimhrim a si tiah a ti. Hihi Pathian bia a si. Pathian nih kan zapi caah thangthlua kan chuahpiak ko seh. Siangpahrang. nunnak le damnak a ka pe i ni thaizing ah amah Pathian bia chim kho dingin lam a ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat i Khrihfabu nan cungah ka lung aa lawm tuk ti kha hmasa bik ah nan sinah langhter ka duh. Ni thaizing thawngṭha chim kho dingin Pathian bia chim kho dingin caan a ka thiahtu ṭuanvo neitu pastor te Khrihfa upa in nubu mino tuzing a rak i pummi nan dihlak cungah ka lung aa lawm tuk i Pathian nih nan zapi cungah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka lunglawmhnak hmasa bik a langhter ta ka duh. I a luancia kan hnulei thla Ku Ngun nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak tikah dawtu tampi nih nan kan tuarpi, thla na kan campiak i nan ngaihchiah chawva tiangin a lamkip in nan kan hnemhmi cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun tein pulpit tlang in nan sinah lunglawmhnak langhter ka duh ko. Pathian nih nan zapi cungah a let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti hi van nolh ṭhan ka duh. Tuzingka caan ah hin a sunglawi tukmi nipini Bawipa thawhṭhan ni a hlei tein kan miphun kan nunphung Pathian thluachuahmi lunglawmhnak chimnak le kan tuanbia Pathian nih a kutcak ṭhawnnak khuaruahhar thil lianngan kan miphun cung a tuahnak vialte ni ni caan i tehte khaannak caan bantuk ah caan ka hmuh tikah hin ka lung aa lawm tuk hringhran ti kha van nolh ṭhan ka duh. Ni thaizing ah hin kan zapi tein i ruah ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna a tlang kaa tarmi cu Bawipa bantuk an um lo ti hi a si. Cucu Isaiah thawngṭha chung le Ezekiel cauk chung kha cherhchan in tuzingka caan ah hin nan sinah chim dingin Pathian nih caan ṭha a ka pek caah ka lung aa lawm tuk hringhran. Pathian min ka thangṭhat. I Bawipa bantuk a um lo ti hi Cathiang nih a kan chimh tikah hin Isaiah nih a chimmi cu Bawipa Pathian cu vawlei a uktu le vawlei a tlaitu, tuanbia vialte a cangmi vialte a tlaitu a sinak hi a kan chimhmi kan rel khawh. Dal 40 le dal khatnak ah hi thil a umtertu hi ahodah a si? Tuanbia kalning hi hi bantuk in siseh tiah aho nih dah a rak ti? Bawipa cu a hramthawknak i a rak ummi kha ka si i Bawipa cu a donghnak i a um laimi zong ka si tiah. Vawleicung tuanbia vialte hi hitihin kal hna seh tiah a titu hi ahodah a si? Cu biahalnak cu Pathian nih profet ka in a kan lehmi cu keimah ka si. Keimah bantuk Pathian, keimah bantuk Pathian dang hi vawlei cungah hin an um lo. Isaiah dal 40 in kan rel sun a dal kip nawn in dal khat hnu dal khat, dal 40, dal 40 le dal khat, dal 40 dal hnih in na rel thluahmah si ahcun keimah bantuk Pathian an um lo ti hi an nolh peng. I cu bia cu zeitik caan ah dah a chimmi a si tiah cun kan theihmi kan theih dihmi cu Babylon sal an tan lio caan ah a chimmi bia a si. Babylon sal an tannak cu kan zapi nih kan theihmi a si i an temple Pathian a umnak Pathian nih Israel mi hna kha ṭha tein a cawnpiak hna i nawlbia a pekmi hna nawlbia a pekmi hna kha an kalnak kip paoh ah i ken awkah biakamnak kuang tiah kuang an ser i cu chungah cun nawlbia pahra kha lungtlap pahnih an chiah i an kalnak kip ah an i ken i Pathian nih a kan umpi. Pathian cu a bia, a bia tiah an fian ning hi amah Pathian a si. Pathian nih a kan kalpi hi kuang kan kalnak hmun paoh ah hin teinak kan hmu ti hi an tuanbia nih tehte an khaan a si. Cutluk in an ca a biapimi le Pathian a umnak aa hngalhternak a biapi tukmi temple vialte a rawh lio caan a si. Pathian nih ka uknak cu Jerusalem ka thimmi hmun ah ka chiah tiah a timi Nannih caah ka thimmi hmun tiah a timi Jerusalem hmun vialte an khualipi a rawh dih lio caan ah Pathian nih profet kai a chimmi cu keimah bantuk Pathian a um lo. Ni ni caan ah hin Laimi nih kan tonmi kan tonbia kan thil hi hmailei hin kan tong ti hnga maw? Hi bantuk vanchiatnak le nganfahnak le harnak hi kan miphun nih tong ti hlah seh ti ho paoh nih kan duh dih. Zohhmanh law nihin ni kan miphun nih a tonmi cu kan zamnak kip zongah harnak nih a kan phak ṭhiamṭhiam. Cu bantuk caan lio caan ah hin Babylon sal kan tan bantuk a si ko lo maw ti kha ka lungthin ah a um ngai i atu cu bantuk caan ah hin Pathian nih kannih sinah bia a chim ve ko rua tiah ka lungthin ah um ngaimi cu keimah bantuk Pathian dang an um lo ti a si. Ni caan ah keimah bantuk Pathian dang an um lo timi Pathian bia nih hin kan miphun hi zeitindah a ṭhawnter ve hnga? Judah mi hna an ton bia kan theih khawh tawk, kan hlat khawh tawk kan rel tikah hin ni ni caan ah Judah mi an fim bik kan ti, an fimnak bik ah hin annih nih an i cherhchanmi an rabi pawl nih an chimmi cu Torah kan nawlbia kan i cawnpiak caah a si ko an ti. Baibal ca an i cawnpiakmi an fimnak bik zong a si i harnak an tonmi vialte lak i an thazaang bik zong a si i Babylon sal an tan hi zeitik zeitin zeitindah an chim tiah cun an miphun nih zeitluk in dah an tuar tiah cun Isaiah dal 40 le dal 9 cang 14 nak ah Bawipa nih a kan hlawt cang, a kan philh cang tiah an ti. Salm cauk chung ahcun hla zong kan sa kho lo an ti. Cu bantuk i an nganfah lio caan ah Pathian bia, Pathian bia te an zumh ning hi profet bia, Pathian nih profet ka aa hlan i a chimmi bia ti an zumh ning a feh ning hi Apocrypha kan timi ciampe kan ti i zeiruang dah Apocrypha hi Judah mi hna nih an Bible ca an telh lo ti cun profet bia a um lo ti an zumh caah a si. Cun an tuanbia hin profet hi an rak tam tuk ve i zeitluk tiang dah ralrinnak ding caah hin cathiang an i cherhchan tiah cun Deuteronomy dal 18 cang 20 le cang hnihnak ah profet pakhatkhat nih Bawipa min in bia a chim tikah cu bia cu a tlin lo le a dik lo ahcun cu bia cu Bawipa nih a chim lomi bia cu a si. Profet nih amah duh in a chimmi a si. Amah cu nan ṭih awk a si lo. Nihin ni Laimi online ah profet kan tam tuk. Judah mi bantukin Bible ca hi kan profet a si. Judah mi hna nih Bible ca cathiang hi profet bia Malakhi hnu in profet an um ti lo i cu biakam hlun le biakam thar karlak caan a muih caan ti ko si law a muih caan ti an tinak cu profet a um lo ruang cu lio caan i an profet cu mi zeidah a si ti cun cathiang a si. Zeitluk tiang dah profet an tam ti ahcun Elijah le Elisha cu siangpahrang cauk pakhatnak le pahnihnak kan rel si cun an rianṭuannak a tam deuh cu anmah rianṭuannak kong lawng ti a si. Asinain cutluk in an rianṭuannak a tam ko nain Elijah profet cauk tiin record cauk dang tein an chia lo. Asinain Elijah le Elisha hnu profet vialte cu an chimmi vialte kha record an chiah dih. Amos nih a chimmi sin Amos bia kha record a dang tein amah min in an ṭial dih. Zei ruang dah cuticun an tuah tiah cun profet an rak tam tuk caah hin an bia a tling taktak maw tling tak lo timi hneksaknak le camipuai tuahnak ding caah an rak ṭialmi a si. Cutluk cun Judah min hin ralring tein Pathian bia ti an zumhnak le profet ka timi an upat ning hi ni ni caan zongah a thar in kan nih zumtu zong nih kan i ralrin awk dingah langhter ṭhan ka duh. Profet an rak tam tuk siangpahrang cauk khi kan rel si ahcun profet hi an tam lengluang khi a si. Cu ahcun siangpahrang cauk pakhatnak hna ahcun Jehovah Pathian, Yahweh Pathian le Baal Pathian kha an kemh i an biak. Israel mi vialte Israel ram ah hin tayawin in dotla tein cu biaknak pahnih cu kemh ti khawh a si. Cu lio caan ah hin Baal profet hna cu 450 leng an um ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Profet tampi an rak chuak ve cu lio caan ah tahfung ṭha bik i an chiahmi cu Deuteronomy dal 18 caang 22nak bia kha a si. A chimmi bia kha a chim ning tein a tlin lo si ahcun tahchunhnak ah a cheukhat cu keimah te khin online ah ka hlet tawn i ni kum kum hmasa hrawng hna khan tu kum hrim ah cu bantuk a cang lai ti an chim nain a cu kum ah a cang lomi thil a tam tuk. Cu bantuk cun a chimmi bia kha a tlin lo a si ahcun cu pa bia kha nan ṭih awk a si lo. Cucu Pathian bia a si. Profet an rak tam tuk lio caan i profet timi an ca zeitluk dah sullam a neih ti kha langhter ka duh. Hi Isaiah nih a chimmi vialte hi a tlin dih caah cu a tlin dih caah cun Pathian bia a si tiah an nun hruaitu, an zumhnak, an nunnak dihlak uktu dingah Cathiang siseh tiah i bia an rak khiahmi a si. Ni ni caan ah Khrihfabu nih Khrihfabu kongah kan zumhnak kongah nawlngeitu bik siseh ti kan khiahmi hi nihin ni caan i online prophet pa kha si lo. Zei bantuk bia ṭha ṭha a chim zongah kha pa kha zumhnak ca i nawlngeitu bik dingin bia kan khiahmi si lo. Kan khiahmi cu kan Baibal ca kan Cathiang a si. Cu Cathiang bia cu zeitluk in dah ni ni caan ah hin kan miphun nih kan har lio caan ah hin zeitluk in dah Cathiang hi kan nun uktu, kan nun lamhruaitu a si ve ti hi ruat ṭhan hna u si ti kha thar in van sawm ṭhan kan duh hna i Pathian nih a kan philh cang, a kan hlawt cang ti an i ruah lio caan ah Isaiah nih Isaiah nunnak in Pathian nih a chimmi bia cu keimah hlei in Pathian dang a um lo. Keimah lawnglawng hi Pathian ka si i keimah lawnglawng Pathian ka si kha nan hngalh lai. Ka tuahmi thil in keimah lawnglawng Pathian ka si kha nan hngalh lai. Tuanbia hi hitihin um seh, hitihin thil kal seh tiah ka timi hi keimah cu Bawipa, keimah lawnglawng Pathian ka si kha nan hngalhnak ding caah a si ti hi a nolh lengmang. Keimah nih ka rel khawh tawk ahcun hi Isaiah chungah siseh, Exodus chungah siseh, Deuteronomy chungah siseh, Samuel cauk pakhatnak pahnihnak siangpahrang cauk chungah siseh, chanrelnak cauk chungah siseh, Salm chung le Ezekiel cauk chungah hin voi 50 leng ka hmuh. Voi 50 leng keimah lawnglawng hi Pathian ka si, keimah bantuk an um lo ti hi a nolh. Israel mi hna tuanbia cun siasal siasal an biaknak nih a hrawh tuk hna ti hi kan hmuh bak mi a si. Siangpahrang cauk pakhatnak pahnihnak kan rel tikah Assyria pennak in Babylon pennak in Persia pennak tang i sal an tan chung i an nunnak a hrawktu bik hi ramkhelnak a si lo, biaknak a si. Baal biaknak nih hin a hrawh peng hna. Baal biaknak hi kan hei hlat tikah hin zeitluk in dah a muisam chiat ve ti cun hiti Pathian an biaknak bak hin daw nupa sualnak tuah su. Cucu Pathian an biak can a si. Cucu kan Laimi tuanbia sin dap rawh ti he khan aa va naih ngai. Siapek nih kan chimh tawnmi a pu an thahnak kong te hna. Kan Laimi tuanbia hin ram kong nih hin maw a kan hrawh deuh biaknak nih dah kan hrawh deuh ti khi a cuai thlai awk khi tampi a um ko. Israel mi hna an tuanbia kan zoh tikah hin Cathiang chung kan hmuh khawh tawk si ahcun ramkhel i an i pelhmi kong nakin biaknak an i pelhmi kong kha tam deuh in a ṭial. Bawipa mithmuh ah thil ṭhalo a tuah ti a siangpahrang pakhat hnu pakhat kong a chim tikah kha Bawipa mithmuh i thil ṭhalo an tuahnak a hrampi kan va kawl tikah khin a tam deuh cu Baal pathian an biaknak kong a si. An ziaza a ṭhat lonak kong ah a si. Ezekiel bia kha i ruat hmanh u law nanmah le nanmah khan nan i fih lai a ti cu. IBC hi kanmah le kanmah kan i uar tuk maw? Kanmah le kanmah i fih zong hi Pathian nih Pathian bia a kan chim duhmi um ko lai. A hmaan lo pi thil a kalmi kha kan va kan va tanh peng si ahcun cucu pumṭan in ṭan khi a va si men hnga. Israel mi hna sin i profet hna hmangin a chimmi bia cu nan ziaza nan tuahmi thil ṭhat lonak vialte kha nan hmuh dih lai i nan i fih lai. Ni ni caan i kan ram kong khi hei cuan hmanh usih law zeitluk in dah fih a nun. Zeitluk in dah kan rampi hi zeitluk in dah a rawh ti khi inn lo a kak ti sawsawh a si lo khi a ziaza a lungput vialte dawkaw a rawh dih khi. Kan, kan, kan rampi ngeih le chiah vialte kha dawkaw chungkhar pakhat kut chungkhar pakhat neihmi thil tluk in a kal zeitluk in dah fih a van. Moses nunnak Moses nunnak lamthluan ah Pathian nih keimah bantuk a um lo ti a chimmi kong kan van rel hmanh lai. Bawipa Pathian hna lakah hin ahodah nangmah bantuk a um? Ahodah nangmah bantukin a thiangmi a um hna? Ahodah nangmah bantukin khuaruahhar thil a tuah khomi a um i a liannganmi thil tuahnak ah ṭih awk a simi a um? Hi bia chim tik hin Egypt kut in rili sen in a tanpi a chuahpi hna i Moses nih Moses hla ti kan relmi zawn dalei nganak zawn kha a si. A nunnak a cuan tikah Pathian hi na kut nih vialte hi nangmah bantuk Pathian an um ti hnga maw tiah a chimmi bia a si. Cu bantuk ṭhiam in David zong nih zeitindah a ti tiah cun cucaah nangmah cu na ngan ko maw Bawipa Pathian zeitintiah kannih nih kan hna in kan theihmi vialte ah nangmah bantuk an um lo i nangmah hlei ah Pathian dang zeihmanh an um lo. Solomon zong nih zeitindah ti tiah cun maw Bawipa Israel Pathian cunglei van ah siseh tanglei vawlei ah siseh nangmah bantuk Pathian zeihmanh an um lo nang nih cun na hmai i an lungthin dihlak in a kalmi na salle hna cungah cun na biakamnak kha na zulh i a fekmi na dawtnak kha na langhter. Temple a sak khawh dih tikah hin Bawipa kut nih a si ti kha aa fian tuk caah Bawipa nangmah nih na biakamnak bantukin thil a tlinter zungzaltu Pathian hi vawlei cungah Pathian cu bantuk cu an um hnga maw ti. Job nih zeitindah a ti tiah cun Pathian cu kan cungah lianhnak in a um ko amah bantukin ahodah a nganmi ṭhawnnak a ngei. Job nunnak kha kan theih. Amah cu miding le miṭha a si tiah Job cauk dal khatnak kan rel a kong kan hmuh. Asinain a nunnak nih a tonmi thil vialte kan rel tikah a hawile pathum nih an rak hnemhmi kha zei bia dah si ti cun na sual ruangah hi thil vialte don na ton hi na sualnak i ngaihchih law Pathian nih aan pek lai tiah a ti. A lungthin tein Job nih a rak ruahmi le a sining diktak cu miding, mifel a si ko nain cu thil vialte cu a ton dihmi kha a si. A donghnak i a fianmi cu Pathian ka ruahnak nih a hngalh khawhmi nakin nangmah cu na ngan deuh. Kei nih ka rak chim khawhmi le ka hngalh khawhmi vialte hi cu ka ruahnak sawsawh bantukin ka chimmi bantuk a si. Nangmah cu na lian ngan tuk ko ti kha a donghnak i a phi aa fianmi a si. Mirang holh ah khin spiritualizing God tiah an ti. Caan tampi ahcun Pathian kan biak tikah hin kan seihkui in le kan ruahdamh in dawh Pathian kan biak cu. Cucaah Judah mi hna le nihin ni caan Khrihfabu nih kan zumhmi cu Cathiang cherhchan in Pathian kan biak awk si ko. Cathiang cawnpiak ning in Pathian kan biak ding hi kan nunnak ah a ṭha bik si. Seihkui in a san tukmi Thli cung saduhthah bantuk sawsawh i Pathian khi seihkuyin bantuk i hitihin hitihin a si lai ti kan va ruahdamh dihmi Pathian nakin Cathiang nih a kan cawnpiakmi Cathiang cawnpiak ning hi kan caah a dam bik. Cathiang cawnpiak ning lam hi kan caah a dam bik. Dr. Shwe Kyo nih a chimmi cu Baibal cathiang zong ah hin aa ralkah bantuk thil khi a um tawn asinain Khrihfabu caah damnak a si bik dingmi lam kha kan i thim hi a ṭha bik ti hi a rak chim. Langhter ka duhmi cu ni ni caan ah hin na sipuai kong hna ah cun cathiang lam hi cu na zul tuk duh lem men lai lo dah. Nain Judah mi hna nih cun an nunnak an i sehchih pengmi cu an sipuai i an fimnak, an thiamnak kha vialte i hram an thlaknak an hmet tein an i cawnpiakmi cu an cathiang a si. Cucaah Deuteronomy dal li, Deuteronomy dal li caang sarihnak, caang riatnak i kan hun hmuhmi cu zeidah a si? Nihin ah a cunglei ka rel cun kannih nih Bawipa kan Pathian kha kan kawh fate Bawipa kan Pathian nih cun a kan naih tluk in naihtu Pathian a neimi miphun ngan ahodah a um? Nihin ah nan hmai i ka chiahmi phungbia vialte hi tluk in a ding hringhranmi hna bantuk nawlbia le phunglam hna a ngeimi miphun ngan ahodah a um? Tiah. Pathian an biaknak, an nunnak cawnpiaktu cu Cathiang a si. Kan i palh lo dingah nolh ṭhan ka duh ngaimi cu Thiang Thlarau rianṭuannak kong biakam thar na kan chim tikah hin amah duh paoh in a chim lai lo a ti kha. Cucu Bawi Jesuh Khrih bak nih a chimmi a si. Ka rak chimmi vialte Cathiang bia kha a sullam aan fianh hna lai, aan penhter hna lai ti kha Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Caan tampi ah hin kha hlei kha kar hlei kan va pat tawn rua ti hi caan tampi ah hi kan ram har lio caan ah hin kan i ralrin ding ah van langhter ṭhan ka duh i. Isaiah dal 40nak in kan rel tikah hin kan nunnak ah a biapi ngaimi pakhat cu Baibal ca chungah Baibal cawnpiaknak a simi cu Pathian a lungkuai i a lungfah tikah hin lamthar a kan sialpiak zungzal. Cu bantuk Pathian cu vawleicung han an um hnga maw? Noah chan lio i minung an sualnak vialte a hmuh tikhan a lungfak tuk, a ngaihchia tuk. Genesis dal ruk cang nga cang sarihnak ah kan rel si cun cu kong cu a chim i Pathian bia te kha kan van rel ko lai. Dal ruk cang nga cun Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia. Aa ngaichih i a ngaihchia. Aa ngaichih. Noah chan hi zeitluk dah an sual hnga tiah kan ti tawn. Nain nihin kan chan hi zeitluk dah kan sual. Cu tluk in kan ṭhatlonak le kan sualnak a tam lio caan ah Noah sin i a chimmi bia van ruat ṭhan hmanh hna usih law. Tiin cun vawlei cu a ṭawl i Noah le chungkhar a khamh hna i biakṭheng pakhat an ser i Pathian sinah rai an thawi i Pathian bia kan hmuhmi cu Bawipa nih cu rimthaw cu a theih tikah minung tuahmi ruangah vawlei cu zeitik hmanh ah chiat ka serh ṭhan ti lai lo. Minung cu a no lio tein a ruahnak cu a ṭha lo ti kha ka hngalh a ti. Ha zoh hmanh u law Tiin a thianh dih, a thianh dih ṭung ah zei ruangah dah minung cu an ṭhat rih lo? Pathian hi a thianh dih a timi hi a hlawh a tling lo si maw? Minung cu amah kel te ṭhiam a si. Cu bantukin a sining amah kel te a si lio ah khan Pathian nih zei bia dah a chim tiah cun atu i ka tuah bantuk hin zeitik hmanh ah thilnung vialte kha ka hrawk ṭhan ti hna lai lo. Cu dih hnuah Noah Noah nunnak i kan hmuhmi cu Pathian vel Pathian vel nih a ton ti si. Dal ruk cang riatnak ah khan Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton a ti. King James Version ah cun grace has found him ti si. Pathian vel nih Noah cu a va hmuh a va ton ti khi si. Noah nih Pathian lung a ton khawh khi si lo. Pathian vel ngaihnak a si. Cu tluk in a ṭha lomi, zeitik hmanh ah aa thleng kho hlei lomi minung kha dantat i tim ti loin Pathian nih lamthar a serpiak. Zeitluk in dah Pathian a ṭhat. Hi tluk in anmah kel te an si ko i ka tuah ṭhan lai, ka thianh ṭhan lai, ka hrawh ṭhan hna lai ti si loin Pathian nih zei bia dah a chim? Zeitik hmanh ah ka hrawk ṭhan ti hna lai lo. Hi zawn ah hin minung, minung tu i thlen loin Pathian tu a lung aa ṭhum. Cucu Pathian vel ngaihnak. Pathian nih kan sining ding bantuk i kan cungah a tuah lo hi. Hi zawn ah Pathian aa ngaihchih ning cu Pathian nih ingtu si tu kha aa thim zungzal ti a langhter. Cucu Isaiah chung i a kan chimmi si. Pathian cu ingtu si kha aa thim i amah nih a inmi tu kha kannih damnak ding ca i ingtu si tu kha aa thim ee a kan ti. Cu bantuk Pathian cu nang le kei a sual tukmi nih kan theih kan herh bikmi thawngṭha a si ko. Vawlei ṭhatlonak intuar aa thimmi Pathian a si kha vawlei caah cun thawngṭha cu bantuk thawngṭha a um ti lai lo. Cu bantuk thawngṭha cu um ti lai lo. Vawlei nganfahnak intuar aa thimmi, temhtuar aa thimmi Pathian a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk Pathian lungkuainak le nganfahnak kan hmuh tikah hin Pathian nih thil thar a thawk ṭhan lengmang ti hi Cathiang kan hmuhmi a si. Hosea cauk zongah kan rel kan hmuh khawhmi cu Hosea cauk ah khin Hosea Pathian profet bak kha dawkaw mizuangzam nu kha Gomer kha a ṭhitter cu. Cucu Pathian nih zeidah cawnpiak a duh hna ti ahcun zeitluk in dah ka mi hna nih hin ka ngaih nan chiatter i ka duh lo ning nan nun ti kha ka temhtuarnak ka nganfahnak kha hmu kho u tiah hmu hna seh ti a duh caah khan Hosea kha Gomer mizuangzam nu kha a ṭhitter. Asinain Hosea nih cun a hnu ahcun Gomer cu zeitluk in a zuanzam i a ṭhat lo zongah khan a hnu ahcun a dawt ṭhiamṭhiam e ti kha Hosea cauk kha kan. Cu nih a langhter duhmi cu zeitluk in dah Pathian nih hin zumhtlak lo kan si lio caan zongah hin zumh a tlak zungzalmi Pathian nih cun dawt ṭhan dingin amah he hawikomhnak le i remnak um ṭhan kho dingin lam a kawl zungzaltu le lam a ser zungzaltu Pathian a si kha cawnpiak a kan duhmi a si. Cucaah Ezekiel nih zeidah ti kha nan ziaza ṭhalo ningin si loin ka min upatnak caah hin thil ka tuah. Ka min upatnak ding caah thil ka tuah ti kha a chim. Cun hi kan ziaza ṭhatlonak bantukin lehrul lo Pathian nih kan cungah zumh awk a tlak. A biakam bantuk tein kan a kan dawt zungzalnak kong hi Paul nih zeitindah kan chim kha? Misual kan si rih ko lioah Khrih cu kan caah a thi. Nini kannih vialte hi nini kan tonmi thil vialte ah hin kan Pathian cu misual kan si rih ko lio ah hin kan caah a fapa hmanh a kan pe siangtu Pathian a si. Kan caah zeidah a ṭha bik lai tiah khua a kan khanpiak zungzaltu kan Pathian a si. Cu bantuk Pathian hi vawlei cungah an um lo. A dot hnihnak ahcun Pathian thawng lawnglawng in ruahchannak a um kho ti hi Ezekiel nunnak in siseh, Isaiah chungin kan hmuh khawhmi a si. Pakhatnak cu Pathian nih hin vawlei cungah thil thar a tuah tikah hin Israel mi kha an sual an i ngaihchih khawh lawngah Pathian nih thil a tuah lo. Vawleipi remh a timh tikah hin minung nih an i ngaihchih khawh tik lawngah khan Pathian nih thil a tuah lo, a khamh hna lo. Baibal caang dang ah hin keimah lei ah nan i mer i nan sualnak nan ngaihchih ahcun kan ram na dam kan nan ram ka damter lai tiah Pathian bia a kan chimh ṭhiamṭhiam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Ezekiel sinah a chimmi cu nan i ngaihchih khawh tik lawngah nan ram hi ka damter lai ti si lo vawlei hi ka damter lai ti si lo ka min upatnak ding caah thil ka tuah lai. Pathian nih thil a tuah tikah hin amah a min cu thurhhnawmh a duh lo. Cucu Pathian mi hman hna nih a kan chimh tikah hin historical arrangement tiah an ti i Pathian nih vawlei tuanbia kal ning hi a remh zungzal an ti. Assyria kha Pathian nih Cathiang chung a chimmi cu ka mi hna chimhhrin awkah tiah Assyria kha a kawh nain Assyria nih Pathian duh lo ningin a nun tikah khan dan a tattu cu Pathian ṭhiamṭhiam a si. Assyria pennak pi kha za cang seh a ti tikah cun Babylon kha a rak kaiter i Babylon nih cun Assyria cu a hrawh i Babylon kha a kaiter ko. Babylon nih a duh lo ningin Babylon kha nangmah cu Pathian bantuk ah naa chia tiah a ti Cathiang nih. Amah le mah kha Pathian bantuk aa chiah tikah cun a caan a za a ti i Babylon pi cu a ṭhumh i Persia a kaiter ṭhiamṭhiam. Vawleicung tuanbia a thiammi hna nih an kan chimhmi cu super power tiah kan timi hna vawlei uktu vawleipi a uktu nawl ngei tuk nawl ngei biktu ram hna hi an kum kum 250 a tlin ah hin an tla tawn ṭheo e an ti. Assyria hi kum 200 a tlin tlawmpal ah a pennak pi a sung. Babylon kum za leng a si ah a pennak pi a sung. Nini caan ah American hi kum 250 a hung tling ve i kan vawleipi hi New World Order vawleipi an i uk ning pi hi aa thleng lai maw ti hi nini caan ah an ceih bikmi thil a si. Kha hlan ah V2 ana ram nga lawng nih an neih i ya kan si khawh ve ko ṭung tiah a cheukhat nih an van chim cuahmah. Kan vawleipi hi Cathiang nih a kan chimh bantukin a uktu le a tlaitu taktak cu Pathian a si a caan za a ti si ahcun vawleipi hi amah nih a remh zungzal. Kha a remh tikah khan nan sualnak nan i ngaihchih khawh tik lawngah khan ka remh te lai timi kha a si lo. Ezekiel nih a chimmi cu ka min upatnak ding caah thil ka tuah lai. Cu bantuk Pathian cu vawlei cung an um lo. Boda bata nih cun na tuah khawhmi vial in khan thluachuah na hmuh ko lai a ti. Kan tuah khawhmi vial lawng si cun Pathian hmai ah Salm nih a ti bantukin ahodah Bawipa tlang ah dir kho lai? Hodah Bawipa tlang ah dir kho lai? Pathian nih hin thil a tuah tikah amah min upatnak ding caah thil a tuah. Amah Pathian caah a tuah i amah Pathian sunparnak le min thiannak a thianhlimnak kha vawlei zei bantuk thil zei bantuk minung hmanh nih thurhhnawmh a duh lo. A caan za cun vawlei kha a remh ko. Micah sinah chimmi cu Bawipa nangmah bantuk Pathian ahodah a um? Nang nih cun kan ṭhat lonak kha na kan ngaihthiam i na mi a tangmi kha kan sualnak kha na lanhtak. Na thinhunnak kha a zungzal in linhter loin aa thleng lomi na dawtnak tu kha na kan hmuhsak e. Hei tuak hmanh law kan kan IBC kan dirhmun in Pathian kan bia kan ti i phone in game hna kan i kah salam ko cu. Cu bantuk ceu a simi nih khin Pathian mithmai ṭha le thluachuahnak khi ka hmuh zungzal lai timi kan vai ruahchan khi a tlingtlak lo tukmi a si men ko hnga. Pathian velngeihnak hi zeitluk dah ngan. Pathian nih cun amah sunparnak kha langhter duh ahcun amah min upatnak ding caah cun Cyrus amah a hngal bak lomi Cyrus hmanh kha dawkaw a kawh i a duhnak tlinter dingah hihi tuah khakha tuah tikah ahohmanh nih ruahnak nan chimh a herh lai lo, keimah nih tuah ka timi kha a tuah lai, a tlinter dih lai, a lam vialte ka sial piak dih cang ti. Cu bantuk Pathian cu vawlei cung an um lo. Kan ram zong hi US lawng i ruahchan peng ding a si lem lo. Taluk zong nih kan ca ṭhatnak ding hi Pathian nih cun a hman khawh ko ti hi kan zumh ding a si ko tiah ka ruah. Zei bantuk minung a hman ai kun kaw Pathian nih hin kan ca hin thil lianngan, thil ṭha, vawlei remh ṭhan ding in Pathian hi kan caah a um zungzal i kan kawh fate a kan naih zungzaltu Pathian a si ti hi nini caan ah van langhter ṭhan ka duh. Pathian a thiannak ruah ah, a min upatnak ruah ah Pathian cu vawlei ah rian a ṭuan zungzaltu kan Pathian a si ti kha kan a donghnak bik kei ka phungchim cu a sau tawn i rak ka ngaithiam ko law vai phiang kum voi khat i caan kan hmuhmi si caah vai 11:35 hrawng khan ka dir si i caan cu kal pah nain a donghnak a si. A donghnak ahcun Isaiah nih a chimmi bia hi ka lungthin a um ngai. Cucu zei dah si tiah cun Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Hei tuak hmanh u law sal an tan i zeihmanh lo bantuk turo bantuk an si lio ah khan dakaw Pathian bia a rami cu Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Ni ni caan i kan thazaang pi khi zeidah si ve ti khi ka hei ruah tikah khin Pathian a si ko, Bawipa thawng a si ko. Kannih nih cun Pathian khi a bochan zia hmanh kan thiam lo caan tampi. Isaiah chung i a chimmi pakhat i kan nih zapi ruah ṭhit awk i langhter ka duhmi cu Bawipa kut neh kha kan hngalh ṭhan a si ahcun cu nih cun hmailei ah hin thil thar thazaang thar a kan pek. Hmailei in si khawhnak nun a kan pek ti hi Isaiah chungah kan hmuhmi a si. Bawipa aa bochanmi hna cu hmailei si khawhnak, hmailei nun khawhnak, nun peh khawhnak, survival kha thazaang ṭhawnnak bik kha Bawipa aa bochanmi hna cu an ngei. Isaiah chungah dal sungah le dal khat cang hnihnak a chimmi cu Abraham le Sarah kha zoh hna hmanh u, ruat hna hmanh u, fa an nei kho lo kha. Fa an nei kho ti lomi kha aw thluachuah ka pek hna i fa an neih khawh ko kha. Israel mi hna nan miphun nan i thawhkehnak tuanbia kha ruat ṭhan u. Fa a nei kho ti lomi nan pa bik kha thluachuah ka pek i fa tampi a nei. Kan i Lai miphun kan tuanbia Pathian kutcak ṭhawnnak tete khan cawk lo kan nei. CCOC rianṭuannak kha zeitluk in dah a rak ṭhawn. Kum 15 chungah kan Laitlang vialte a khupthal a leh dih. Kha lio caan i tangka kan rak thawh khawhmi nuhmei nu nih a vok aa zuatmi kha a vok a hlut a pek i a thawh khawhmi a zapi an tuak tikah hin ting 70 hrawng te khi a si. Ni ni caan i a tangka in tuak ahcun a ting a thong thong bak an a si lai. Pathian nih kan miphun tuanbia chungah khuaruahhar thil rian a ṭuannak kut nih vialte hngal ṭhan u ti kha Isaiah nih Israel mi hna sal a tang i a lung a dong tukmi hna sin a chim bantukin Pathian nih ni ni ah hin kan sinah cu biatak cu a chim ve ko ti hi ka lungthin a um. Cun a chim ṭhan rihmi cu Isaiah dal chung le dal linak ah fa a ngei kho ti lomi Sarah minu kha lunglawmhnak hla a saktertu cu keimah ka si. Hi miphun hringsortu nu bik kha a cing cangmi dawh a si kha. A cing cangmi minu cung kha nawl a pe i thluachuah a pe khotu kha keimah ka si kha philh hlah u. Cu bantukin dal 50 le dal 4 caang kuanak ah Noah sinah biakamnak a tuahmi dal 50 le dal 4 caang kuanak te ka van rel hman lai. Noah chan ah biakamnak ka rak tuah i vawlei cungah buanchukcho ka tlunter ti lai lo ka rak ti. Atu na sinah biakamnak ka ser ve i na cungah ka thin a hung ti lai lo i kaan mawhchiat ti lai lo. Dan, dan zong kan tat ti lai lo ka ti. Cucu Israel mi hna sal an tan lio caan lawng i Pathian rianṭuannak a si lo. Noah chan lio tein an sining kel te a simi an ṭhatlonak le an ruahnak ah pakpalawng lawngte thil ṭhalo lawngte a khatmi minung cungah khan ka hrawk ti hna lai lo tiah vel a kan ngeitu cu kan Pathian a si. Cu bantuk Pathian vawlei cungah an um lo. Cucaan tuah Jesuh Khrih kha sualnak a ngaithiam khotu a si an ti tikah hin Judah mi nih khan ya amah hi Pathian tluk ah aa chia, Pathian min chiat a serh ti tiang zong an rak ti phah kha. Pathian lawnglawng nih a kan ngaihthiam khawh ti kha kan Cathiang nih a kan cawnpiak a si. Thihnak a tei i a thawh ṭhan tikah khan Paul nih zeitindah Rom chungah ti kha amah bantuk thihnak a tei i a tho ṭhanmi Pathian hi an um hnga maw? Thihnak a teimi hrimhrim nih hin pei Pathian Fapa, Pathian taktak a si kha a langhter cang ko hi. Nang le kei cu Pathian a zummi kan si. Kan pawngkam i kan tonmi thil nganfahnak le temtuarnak ah hin Pathian hi a kut a tawi hrimhrim lo hi. Bawipa kut neh vialte kha kum nga chung man a rel cawk lo kan nei hi. Pathian cu a caan za tiah hin khuaruahhar in kan cungah rian a ṭuan i a ṭhatnak a kan hmuhtertu a si. Cucaah cun Pathian he cun kan hmailei ruahchannak a um kho i Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, thazaang thar an nei zungzal tiah Cathiang bia hi nihin ni kan nun ah si ve seh. Bawipa kan i bochannak nih hin kan miphun hi hmailei ruahchannak a neihter khawh ko lai. Cu Pathian kut nih vial hi nikhat khat ah ti kan khan te lai i Pathian rian hi hinak kau chin in kan miphun nih Kawlrampi ah rian a ṭuan khawh nakhnga kan dihlak in thla cam ko hna usih. Thla ka cam ta lai. Bawipa, na cung kan i lawm tuk. Tuzing kan chim khawhmi hi Bawipa, nangmah nih kan sinah na Thiang Thlarau in na kan hngalhtermi le na kan cawnpiakmi le kan sinah hngalhter na kan duhmi a si tiah kan zumh i Bawipa kannih dihlak nih kan i nunpi i nangmah bochannak in thazaang thar nangmah bochannak thawn kan ngeih zungzalmi kan ngeih zong kan i hngalh lomi nangmah nih na kan theihter ṭhan i Bawipa kan hmailei ruahchannak hi nangmah kan in bochannak le nangmah thawngin thazaang thar a nei zungzalmi miphun kan si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko. Hi bia vialte cu khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian.